Timor-Leste okupa iha terseiru lugár ba taxa mortalidade inan no oan iha Sudeste Aziátiku. Tuir dadus demográfiku tinan 2016 to'o agora, Timor-Leste okupa terseiru lugár ho taxa mortalidade inan no oan ne'ebé aas liu iha Sudeste Aziátiku, ho númeru 204, kompara ho nasaun sira seluk. Tuir estimasaun husi Organizasaun Mundiál Saúde, to'o tinan 2030, presiza redús taxa mortalidade inan no oan iha Timor-Leste tun ba 12. Tanba ne'e, Xefe Departamentu Saúde Materna Infantíl Ministériu Saúde hateten, husi taxa mortalidade inan no oan ne'ebé kontinua aas iha Timor-Leste, Ministériu Saúde servisu hamutuk ho parseiru sira atu nune'e ba oin bele redús taxa mortalidade ne'e. No númeru ita iha antes, ita iha taxa mortalidade hamutuk 500 e tal. No ita konsege redús ona ba iha 218. Maibé ita-nia ne'e ba iha taxa mortalidade ba inan de'it. No mós taxa mortalidade ba oan, ita iha antes ne'e ita iha 19, maibé ita konsege redús ona. No ita-nia tarjetu hakarak iha 2030, ita hakarak redús ba iha 12, ba iha taxa mortalidade ba oan nian. Sin, ida-ne'e standar husi Organizasaun Mundiál nian. No mós agora ita esforsu hela para iha 2020, 2030 ne'e ita sei redús ba taxa mortalidade ba inan no mós oan. Taxa mortalidade ne'ebé ke aas ne'e, dala barak kauza ne'e ita bele halo prevensaun. Xefe departamentu ne'e mós afirma, atu redús taxa mortalidade ne'ebé aas iha Timor-Leste, presiza iha kapasitasaun beibeik ba pesoál saúde sira, nune'e bele halo atendimentu ba komunidade ho kualidade, no bele identifika komplikasaun sira hodi bele evita sedu taxa mortalidade. Atu halo kapasitasaun ba ita-nia kolega pesoál saúde sira hotu, hodi nune'e sira bele iha abilidade ne'ebé ke di'ak, hodi nune'e sira wainhira iha akontese iha mate inan no oan, husi pesoál saúde sira ne'ebé treinadu ne'e, sira bele halo, sira bele tun ba halo rever, ba rever ba inan ne'e no oan ne'ebé ke mate. Hodi nune'e bele determina didi'ak kauza ne'e loos ne'e ba iha nia mate tanba saida, kauza saida. Demographic Health Survey hahú husi 2016 nian. Ne'e mak reporta mai iha ita-nian. Hanesan ohin ha'u mensiona ona katak antes ne'e ita taxa mortalidade aas, maibé ita konsege redús ba iha 200. Ya, iha 2025. No mós ita esforsu ba oin ne'e ita hakarak redús tan ba iha 70%, ba 70 ba iha inan, ba iha inan. Aleinde ne'e, tuir dadus tinan 2020, kazu inan mate ne'e akontese ba grupu ho idade 30 to'o 39, ho metade pursentu 52, idade 20 to'o 29, ho pursentu 32, no inan ne'ebé mak idade menus 19, no idade liu 40 pursentu 8. Iha tinan 2018, Ministériu Saúde implementa rekomendasaun husi Organizasaun Nasoins Unidas, Organizasaun Mundiál Saúde, no UNICEF, hodi introdús no integra sistema vijilánsia no resposta ba mortalidade inan no oan. Tito Silva, Azinha Lola, GMN.